aşkına mı girdin? Ne yaptın? Anne kadın gibi ben de temizlik yapıyorum. Anneciğim yapıyorsa hafta sonu yap ya. Ama şimdi birazdan okulu servisi gelecek. Ne yapıyorsun yastıklarıma? Ver hadi ver. Ver süpürgeyi. Ver anneciğim. Oh be. Deli misiniz desin. Gidin çantanızı. Şu evin haline bak. Oğlum. Ver sopayı. Anne süpürmek istiyor. Hayır anneciğim olmaz. Olmaz. Çekilin ya. Aa, siz gidince ben rahat yaparım. Eda. Bak biri tutuyor biri başlıyor. Tamam hadi yeter yeter yeter. Araba gelecek yoksa yürüyerek gitmek zorunda kalacaksınız. Yürüyün. Anne görüşürüz. Hadi görüşürüz görüşürüz. Hadi gidin. Ay ya.